Aku datai baru ke sekali tu. Nampung sera Menteri Adi Mali Tebuka. Pantang Belulang Mali Telenga. Berengkah ari tusun ti ke 15. Ba tusun ke dulu tu, aku arap ke kita agi ingat kalai Menteri Adi tu tadi dasuh buga tuai kelia ngerampas lampit emas siku indu iya ke benama Dayang Idah. Nyadi nama amat uhh Dayang Idah tu iya nya Lulong datai ari Rupong ati tanah telah seripah Dayang Idah sembah dikelasah tikai pandan. Kumang datai ari Pelembang Papung Beluyah telah seripah Lantang Tuan. Nyadi iya tu tadi nya siku tuai tauka pengulu ba siti menua ke begulai enggau semua nembiak iya tang meh semua sida nya tadi nadai lelaki siku. Tak orang indu magang-magang. Nya alai dia deh buga tu tadi lalu ngasuh Menteri Adi ngerampas lampit mas Dayang Idah tu tadi. Laban ku iya enti nyema iya datai ngagai Dayang Idah tentu iya nya tadi tulihka penusah. Enti enda tulihka penusah bisi mega Tulihka pemedis bukai laban sida Dayang Idah tu enda tau meda lelaki. Enggai meda lelaki. Dah sida iya selalu ngayau bemunsuh ngelaban orang ke lelaki. Nya alai buga tu bisi endar ati iya tadi niat iya ngasuh Menteri Adi tu tadi ngerampas tauka nabanka lampit mas Dayang Idah nya tadi. Nya alai ninga nya munyi nya tadi laban menteri adi tu ke enda tau enggai iya enda tau enda nitihka perintah ke diasuh buga tuai kelia nya kereja iya. Nya alai iya nya tadi mansang yakin ke ngagai menua ke endur Daya Idah tu enggau bala iya diau. Nyadi datai iya semak menua nya tadi enda jauh ari kuta menua sida Dayang Idah tu. Dia deh Dayang Idah tu nemu bisi orang datai semak menua sida nya dia. Nya alai ninga nya tadi dia dia lalu ngasuh nembiak iya dua iku. Madah ke Dayang Idah tu tadi datai ngagai iya laban Dayang Idah tu ka betemu enggau orang nya. Pia ku nya tadi. Nya alai ninga jaku seduai nya tadi munyi nya lantang ati Menteri Adi tu tadi laban nya endang niat ati iya deka betemu enggau Pengulu Indu nya. Nya alai nyau disebut kitai nya tadi nyau ukai baka gayung ke ngagai udat. Tu tak udat ngagai gayung. Reti nya tadi kitai laki nabak ke indu. Ukai orang indu nabak kediri ngagai lelaki. Kiya ku reti jaku tu ditu. Nya alai enda lama deh nya iya pelalu bejalai mansang ngagai rumah pengulu nya tadi. Lebuh nya pengulu tu benung berandau enggau mandal iya dua iku. Nyadi gamal semua indu ke begulai ba endur nya tak tinggi memagang sereta tegap. Mua sida iya nyau memanah. Idung sida iya manchung, dada sida iya bidang, tusu penumbas iya pemesai, betis sida iya tadi baka enda enteli. Bau sida iya janga, punggung chengkik, burit besai. Semua sida iya berawai lalu beketapu temaga. Sida iya nya tadi bela bisi sangkuh magang, mai sangkuh magang siku-siku lalu bela nangkin pedang magang. Nyadi pengulu sida nya tadi tinggi sereta besai agi ari gamal indu bukai. Iya endang tak sigi patut nyadika pengulu orang meh gaya iya nya tadi. Gamal iya ga bajik ari sida bukai. Iya pan sama ngena rawai lalu belampit mas. Amat munyi ko penemu buga tuai kelia ke udah madah ngagai Menteri Adi ke ngasuh iya ngerampas lampit mas nya tadi. Lebuh siku nya tama ke dalam rumah, iya lalu dambat Pengulu indu nya tak nyau ka bela gamal peninggi seduai iya. Udah nya pengulu nya lalu ngasuh Menteri Adi duduk berimbai enggau iya. Dia iya lalu ngasuh siku nya nusui berita diri. Iya lalu nusui kebuah diri enggau bendar ke datai di menua nya ari asuh Buga Tuai Kelia ngambi lampit mas ke dikena pengulu indu nya empu. Dia iya lalu nusui semua pengawa ke udah dikereja iya diasuh Buga ngelama tu. Iya lalu nusui diri ke udah belaban enggau semua jelu ke mangah. Tai berapa kali udah. Menteri adi landik bendar nusui semua berita diri lalu nemu ngelembut kati pengulu nya. Indu nya pan tak nyau sinu ati iya ninga berita ke ditusui Menteri adi iya tadi. Udah nya indu nya lalu besemaya deka meri iya lampit emas, lalu ngasuh iya ngambi utai nya ti lebuh maya iya nyau deka mulai kediri ila. Aa Menteri adi andal bendar ati iya ninga jaku pengulu nya tadi. Iya lalu meri besai terima kasih ketegal penelap ati iya ke udah manah deka meri iya lampit emas ke endang dikesayau ke iya bendar. Lebuh nya Menteri Adi lalu madah kediri ka mupuk. Iya nyau bejalai mulai kediri ngagai rumah orang ke endur iya diau sekumbang iya ke di menua nya. Datai ba senentang tu lalu kena sebut baru ga endo takang temiang jera kela-kela nunga kenanga dulang penyepuh. Iya tu endang Sigi amat begedi ati ke Menteri Adi. Nya alai lebuh iya ninga berita siku nya landik bendar ngelembut ke ati pengulu indu nya tadi. Iya lalu nurun ari langit nyin ngagai dunya tu. Dia iya lalu ngajih kediri nyadi mensia baka orang ke enda diau di menua nya. Iya lalu nyau ku iya bejalai ngagai menua reremba tasik benda numpu kenanga ngereja nyengkung. Iya lalu ngaga jaku petenah siti nusui berita menteri adi nya ukai orang ke manah ati. Iya nya ku iya orang penginau ari asuh munsuh iya kena begedi ke sida pengulu indu. Iya madahka siku nya ke datai dia deka ngiga rahsia menua nya lalu deka nemu pemayuh bala sedadu pengulu indu sereta enggau gaya penegap kuta sida iya. Nya alai berita petenah ke ditusui iya nya tadi jampat bendar selebubu sebelah menua reremba tasik bendar numpu kenanga nereja nyengkung. Au nyau kepuas berita nya selebubu dia, iya penyu datai ga ba pending pengulu indu nya tadi. Lebuh iya ninga berita nya dia deh pengulu indu tu tadi Dayang Idah tu ringat endar iya, ko jerita tadi. Iya pan enda betangguh agi. Iya enggai betanya ngagai orang bukai pasal petenah nya sekali ke bendar tauka bula, lalu semina berita ngapa. Dia iya lalu meri ukum ngasuh semua pesdadu iya sedia ngena senyata laban hari nya ga maya Menteri Adi deka betemu enggau iya deka ngambi lampit mas nya. Lebuh iya datai ba mua kuta pengulu nya, iya lalu detan ke bala sida indu tadi. Meda utai gaya nya dia iya lalu nanya ngagai pengulu nanya ka kebuah sida nya ngaga iya baka nya. Dia pengulu nya tadi tak ada lalu nganu iya. Nama utai ditanya ke nuan perat penginau? Nuan tu orang ke jai akal. Setinjik kami udah nemu dulu apin nuan ngereja utai nama-nama ba menua kami tu ditu. Pia jaku Pengulu Idah nya tadi nganu lalu merak Menteri Adi. Nya meh Menteri Adi tu tadi dah. Penyu tekenyit endar iya ninga jaku pengulu munyi nya. Nya alai iya lalu nyaut, Aku udah madah ke nuan pengulu enggau terang. Aku tu ukai penginau ukai pengachau. Aku udah nusui semua berita aku ngagai nuan enggau bendar. Lalu aku nadai kebuah bukai. Tang meh semina minta lampit mas nuan nya munyi ku jaku aku madah ke nuan dulu suba. Pia ku Menteri Adi. Pengulu indu nya lalu nyaut baru ku iya, Ii, nemu aku pengawa nuan datai ditu. Nuan deka ngiga resia menua kami lalu deka ngerampas lampit mas aku. Tak bemimpi. Iya pan enda menuan semadi menuan tak munuh aku nya baru nuan tau bempu rampit mas aku. Pia deku pengulu nya. Udah nya iya bejaku baru, Tangkap orang pengejau, orang penginau tu ulih kita, ku iya bejaku enggau bala sedadu iya ngasuh sida iya nangkap Menteri Adi. Aa ninga jaku pengulu sida iya munyi nya tadi. Tak semua sida indu iya ke bisi dalam kandang kuta nya lalu nyerban deka nangkap iya. Lebuh sida nyau semak, siku nya lalu bediri chegit-chegit dia. Iya lalu malu sida enggau semu enggau nya tadi nyau semak siku nya. Tak bediri chegit iya, iya penelu malu terabai sida iya ngena pemalu temaga iya. Meda utai baka nya, bala sida ke indu tadi lalu surut. Lebuh pengulu meda utai gaya nya, iya lalu ngasuh bala sida ke indu nya numbuk Menteri Adi ngena sangkuh. Sida perlu sama sereta ku sida iya tadi. Numbuk sida Menteri Adi tu ngena sangkuh. Nya meh genteran sangkuh ngenjing baka reba sereta datai numbuk iya tang meh tadi tak ngarai kena tubuh iya. Bisi nya enda datai bisi kelalu tinggi lalu ngelanggar bisi rapas bisi besengki. Enggau ngi pangan diri lalu labuh tanah ke ga. Bisi nyetak nyeliah ngapa laban iya bisi mai terabai asal nya. Ke endang enda dipeda diberi Petara yak terendak bungai jerami ke pereti tau ajih. Bisi ke tubuh iya nya bisi kena sipat genteran sangkuh. Tang nadai telih kena tumbuk mata sangkuh. Meda utai bangat kelalu baka nya, ati iya nyena tan agi, iya lalu ngangau ka Petara di langit din nyadi ku iya, O Tuan Petara, Raja Petara, dinga ka kangau, dinga ka tempalau aku. Dinga ka padah, dinga ka tunggah aku. Nyelai aku tu tenda kala mah umur ku tu belaban enggau bala indu. Lalu pengawa tu ukai ari ati aku empu deka belaban enggau orang ke lembut baka sida tu. Tang nama meh daya aku. Aku ga enda tau enda nan kediri. Aku ke ngereja pengawa minta lampit mas Dayang Idah tu endang ari asuh buga tuai kelia. Lalu iya ari asuh nuan empu. Nya alai nuan meh lebih nemu semua utai nya. Aku tu minta ampun ari nuan apin aku bejalaika pengawa naan kediri ngelaban sida indu tu. Pia ko Menteri Adi tu tadi besampi ngangau ka Petara Langit din. Benung iya bejaku sampi ngagai Petara munyi nya tadi peda tak datai bala sida indu ngenjing beserak mansang bemai ke terambai enggau sangkuh. Lebuh sida nyau semak dia iya lalu malu sida ngena pemalu temaga. Mayuh bendar sida nya parai. Bisi patah kaki, patah jari. Laban kitai sama bela nemu pengering menteri adi tu dah ukai tak anchi-anchi pengering. Nyau puas ke malu sida nya, dia iya nyu berasai lelak. Pemalu nyenda entu ulih tantai ke agi. Tang deh bala sida ke indu nya tadi nyau enda entu berani agi ngerapat iya meda bala sida iya mayuh bendar udah parai. Nya deh bala iya tadi tudah tuai dia maya iya nya tadi uhh bisi awak menseput mimit tang lebuh sida balat bendar belaban pengulu sida iya lalu mansang ke tengah. Iya merejuk ngenjing baka remaung indu nan kanak ngelaban menteri adi. Meda pengulu empu tadi nyau angkat ngelaban dia menteri adi lalu bejaku enggau iya. Salah pengawa nuan enti baka tu pengulu. Enda nuan tau baka tu. Aku sayau bendar meda nuan. Manah agi ti nuan nyurut kediri dulu. Ti enda pia tentu nuan tulihka penusah lagi. Pemalu aku tu enda bemata enda nemu milih bagi orang. Nuan udah meda pemalat empa iya. Peda gaya sida ke udah ngelaban aku kena laban pemalu tu. Mayuh udah parai. Semua sida kapin parai nya berinsa nat kediri. Anang nuan mansang ngelaban aku pengulu, pia ko Menteri Adi bejaku enggau iya. Lebuh pengulu indu ke benama Dayang Idah nya tadi ninga jaku Menteri Adi nya, iya palu ketawa sentai landai. Eeh ku iya, baka gamal nuan parat penginau tanu ke aku. Lebuh iya jaku munyi nya, lalu nantaika genteran sangkuh numbuk Menteri Adi. Seduai iya sama betapak mua, nya alai Menteri Adi jampat meda iya nikam ke sangkuh dia iya lalu minyau ke pemalu. Lalu kena genteran sangkuh nya lalu patah seluntang dua. Udah nya tak enda berasai agi dia tadi. Lalu enda tingat ke jaku ke udah di pansut ke madah kediri sayau ke Dayang Idah nya. Dia iya miau ke pemalu baru lalu kena pala Dayang Idah. Nama agi deh indu nya. Tak baka manuk ke disipat antu bugau, ku orang. Tak rebah singit ngejung ke nyawa iya alu parai. Lebuh bala indu bukai meda pengulu diri udah parai, dia deh sida iya nya tadi pen lalu mansang sereta enggau panjung-panjung ngansak ke iya. Tang deh iya endang enda tentu deka belaban enggau sida indu nya. Semadi mata semina kena iya nan kediri aja. Iya meremi kediri ba bangkai indu nya tadi lalu muka lampit emas ari punggung iya. Sekumbang lebuh iya muka lampit nya tadi, bala sida indu perlu datai ba iya. Sida lalu betutuk. ke belakang iya ngena sangkuh. Tang meh nadai kena laban iya bisi mai kebal enggau empelias asal diberi iya terendak bunga jerami. Nya alai tumbuk sida nya tadi tak salah magang-magang. Ya nya alai bala mayuh aku ngelengkaka genteran cherita Menteri Adi tu ba senentang tu lalu kita udah ninga ketegal ari petenah jaku dia deh. Daya Idah tu tadi nya enda tingat ke jaku iya ke semaya deka meri Menteri Adi nya lampit mas laban orang ke madah ke iya nya tadi Menteri Adi tu nya orang penginau orang pengachau ka nemu rahsia sida di menua nya. Ok lengka ke ditu au ditu ila ba tusun ke nangkan ke tu kita ke ninga ke bekeni ko Menteri Adi tu udah tu. Udah iya ke bulih lampit mas Dayang Idah. Mupuk dulu aku. Bye bye.